burungnya Cina, burung gagak liar yang sangat Cina. Kasih makan roti pun, kasih roti pun dia mau datang. Malu-malu dia. Dia ambil dan dia makan. Bawa pergi dulu agak jauh, dia makan lagi. Masih ada lagi satu ketul. Nah, diambil lagi, sudah 3 ketul sudah bagi sama kamu. Iyalah, oke. Banyak populasi burung-burung di sini. Burung gagak. Oke, sampai jumpa.